Fahk kuhtuh. Se inge ma fahk. Your show is ready. Please proceed to show 3. Florida me ma likiyac pa ingacn. Tuhpwasrihk lal likiyac pa. Lasr Alabama. Sisang na sahflah, sisang message lal. Kuht kahlwem ke fin lwen uh, anniversary. Na met liki kuht, nga muh program se luhn inge tiac Blaze, el ac sruhmuhn photo se. Met liki kuht ac fahk nuh met, sang pacl lal pastor lasr fin acn Georgia, sang liki lasr ke pacl se inge uh, tuh Carlton, el oraclah sie alu ah. Ma el oraclah kuht muhtahflah. Lwelah, ahkfuhlwact se kahs ah, tuhkuh pruhe pa ingacn amen. Tuh met liki ngan fahklah kahs se ingacn, nga fin use kuht in kuh in riti, mwet ma oasr puk sac, na muhnahs riti luhn fuhs se inge, Sam 118, fuhs 5. Mas tahtah. Sam soko ingacn tiacna kahlwem lah luhn suc. Sam 118. Tuh fahk muh Sam in pruhe in kaksakihn God ke kuhtanglah. Nga nuhnkuh muh Sam soko ingacn arlac fal nuh sesr ke srihpen ma sikyak. Ma sikyak nuh sesr, suc tiacna pwacpa, sikyak, kuht sucu lut, kuht elyah, kuht tiacna ahkolah. Pwacnwacng arlac yohk nuhnak in fosrngah lasr ke sikyak. Pa Sam soko inge. Tuh met liki ngan ma sruhmuhn kuhtuh ma nga nuhnkuh. Lwelah kuht in esam, kaksakihn God muhkwena. Fahk ah, nga muh today's program lasr uh. Ke lohng yac se kuht lohng muh kowos sifilpac continue uh, nga nihkihn lah orek fuhkah, sasuc pac sihk uh. Nga muh wolac pruhelah, fin pa pruhelah ke mongo tari. Pacl an tuh sisra lasr se inge. Lwen na.